koz sekirite alimanter, enn bann premye size ki mont dan nou lespri i sekter agrikiltir. Nou sekter lagrikiltir, i annan bokou ki ganny dir lo la, me enn bann keksoz ki nou kapab krwar ladan oubyen konfirmen, se ki nou sekter lagrikiltir i pa neseserman dan en tre bon leta. Nou topik konversasyon ozordi, nou pou sey adres bann difikilte oubyen vwar kwa ki pe al mal dan sa sekter e ki mannyer i kapab ede avek sekirite alimanter nou pei. Pour fer sa, nou'n ganny en fermye sorti Praslin, landrwa kot normalman lagrikiltir ti annan en plas tre o dan kominote. Nou pou demann Pisan Nimerette bomaten pour koz en pe lo lagrikiltir lo Praslin, en pe lo lagrikiltir an zeneral lo Sesel, donn nou lendikasyon, li konman en fermye pour 22 an, ki mannyer i vwar sa sekter pe performen. Nou ava dir bonzour, Msye Nibourette. Bonzour. Dan Bonzour Sesel. Byenveni dan nou plato bomaten. Mersi bokou. Msye Nibourette, nou'n swazir en dimoun Praslin zisteman pour nou koz lagrikiltir avek, akoz nou realize pour dir Praslin, en letan, ou a krwar ti sa en bastyon pour lagrikiltir, konmsi nenport kwa ou ti anvi konsernan fri, legim, ou mont Praslin, nou ti desann avek gro, gro sak. Mon konpran konmela in sanz en pe sa. I vre sa? Wi, nepli prodwi sa kantite parey avan? Wi, lagrikiltir lo Praslin in ganny bokou neglize. Tradisyonnelman, i ti nimero 1 lo lagrikiltir. Me la, keksoz in tonm an rin bokou. E napa sipor, napa finansman. E bann dimoun osi pe sorti dan sa sekter. E nou bezwen vwar ki mannyer nou kapab retenir sa bann dimoun dan sa sekter. I tre enportan. Ki, letan ou dir mwan keksoz in, zot pe ganny neglize, elabor en pti morso. Kwa ki diferan avek lagrikiltir pandan letan ou ti pe konmanse 22 an pase avek ozordi? Wi, ti pli organize. Ozordi nou napa bann proze kapital lo Praslin. Mon pe koz anmas delo. E osi semen. E plizyer lezot size ankor, lavant osi. Me avan sa bann proze pa ti la, nou pe koz semen, nou pe koz proze kapital, nou pe koz finansman labank. Ki mannyer bann fermye ti fer pour prodwi sa kantite legim dan lepase? Wi, be letan ti bon, keksoz ti en pe pli a labondans. Me la keksoz in sanze. Ozordi nou bezwen koz en nouvo kalite lagrikiltir. Ti bon pour sa lepok, me ozordi nou bezwen evolye. Evolye, ou pe dir nou ki kalite lagrikiltir nou le fer konmela? Nou bezwen sanz fason fer ozordi. Lagrikiltir in fini sanze. E nou, nou ankor lo sa sistenm. Ki sistenm nou pe koze la? Ozordi nou bezwen koz smart agriculture, ozordi. Nou bezwen koz lagrikiltir dan lanvironnman kontrole. Tou keksoz i ganny kontrole. Zensek i ganny kontrole. Delo i ganny kontrole. Kan pour aroze, keler pour aroze, ki kantite delo sa plan i bezwen. Be, i fer en diferans sa, parski si ou dir mwan zot ti pe prodwi plis dan lepok kot sa bann keksoz ki ou pe mansyonnen la, sa bann fakter pa ti tro afekte zot, zot ti prodwi plis, e la ler ou pe mansyonn sa bann fakter ki sipoze amelyor sitiasyon, nou vwar zot pe prodwi mwens. Se sa nou pe rode, kwa ki diferan laba avek ozordi. Non, ozordi klima in sanze enn. Ozordi nou bezwen koz agriculture and climate change. OK. Ozordi tanperatir i vin pli so. OK. Kot nou sipoze ganny lapli, nou pa pe gannyen. Zensek in ogmante. E se sa rezon nou pou bezwen sanze. OK. Be eski ankor annan menm kantite fermye ki pe pratik lagrikiltir lo Praslin, parey ti ete dan en pe letan pase? Nou pe koz 15, 20 an pase? Nou annan bokou fermye. Me lankourazman, zot bezwen bokou sa lankourazman, sa finansman, ki mannyer pou agrandi zot laferm, kwa ki zot pou amelyore. Letan ou dir finansman, zot pa pe gannyen bann finansman neseser lo Praslin. Mon konnen Minister Lagrikiltir i annan en ta debousman konsernan ki mannyer pour ed bann fermye ganny finansman oubyen pour apros bann labank pour, Minister Lagrikiltir in fer en bon pe lo sa nivo. Ki sitiasyon lo Praslin? Wi, be difisil ozordi pour ganny akse avek kredi avek labank. Bann collateral ki zot pe demande, e labank pe demann bann garanti 100%, e fermye napa sa bann sekirite pour ofer labank. E se pour sa rezon ozordi ki lagrikiltir i deklinen. Mon pou retourn ankor lo sa kestyon, akoz mon pou realize pour dir, be, lontan, bann fermye ti fer li san tou sa ki ou pe dir mwan la, ti fer li san bezwen al kot labank, pa al rod bann gro, gro sonm. Zot ti fer li avek, mon pa konnen, kwa zot ti fer li, se en lanmour ki mon santi ou a krwar napa konmela, akoz tou dimoun i konmans dir labank, proze kapital, napa semen. Me lontan tou sa la ti napa. Dimoun ti still prodwi legim avek fri, gran nonm. Annefe, bann dimoun ki mon'n koz avek bomaten la, e pandan lazournen yer, mon dir mon pe koz avek ou konsernan lagrikiltir. Zot dir mwan lontan, letan ou mont lo Praslin, ou desann avek sak sorti lo Praslin. Konmela, ou bezwen sorti avek legim, mont avek lo Praslin. Konmsi sitiasyon in ranverse net, prezan nou pe esey konpran, be, parey mon dir, Praslin ti en espes bastyon pour lagrikiltir. Nou konnen pour dir Praslin toultan pou prodwi pour anvoy Mahé, me konmela, sitiasyon i ranvers totalman. Nou le konnen kwa ki pe pase lo Praslin. Ou konman en dimoun ki dan sa profesyon pour 22 an, ki ou pe fer diferaman la, ki ou pa pe prodwi sa kantite ki ou ti prodwi laba? Mazin ler ou ti lanse, 22 an pase, ki mannyer lagrikiltir ti ete alepok? Ebyen, lagrikiltir ti ase lo en nivo sa lepok la, akoz bann input ti available partou. Keksoz ti annan pour fer sa prodiksyon. Me ozordi, parfwa i annan, parfwa i napa. Ou konpran? E nou napa en constant supply. Kwa ki annan, kwa ki napa? Letan ou dir mwan ti annan, kwa ki ti annan, kwa ki ti napa? Me, par egzanp, si nou pran, parfwa i annan, ou pe plant en serten varyete legren, letan en lot fwa ou al rode, i napa sa lot varyete. Ou bezwen sanze. E kontinite i tre enportan. Lekel bann legim oubyen fri ki sorti pli byen lo Praslin? Praslin, i sorti bokou melon, bokou tomat, bokou brenzel. Tradisyonnelman, mon pe koze. E prodiksyon lo Praslin in desann. Akoz zot pa kontinyelman, dan sa laliny ki zot prodwi pli byen, i sorti pli byen lo Praslin, akoz zot pa kontinyelman, mazin, prodwi sa bann kalite ki ou'n mansyonnen la, brenzel, melon, sa bann ki ou'n mansyonnen la, dan plas al venture dan lezot plant, ki ou dir napa varyete, en zour bezwen sanz lagren. Nou bezwen konnen kwa, parey nou later, nou bezwen teste nou later, vwar kwa ki pli byen adapte, akoz diferan later, diferan striktir, nou bezwen vwar lekel ki pli adapte pli byen dan nou later e ki pe donn pli bon rannman. OK. Ler ou dir mwan bann keksoz difisil, ou mansyonn mwan proze kapital, semen, ou mansyonn mwan finansman. Lekel ki ou pou, si ou bezwen montre ledwa lo en dimoun, konmsi oubyen montre ledwa lo en lenstitisyon, oubyen montre ledwa lo en lorganizasyon, lekel ki ou pou dir responsab pour anmenn lagrikiltir lo Praslin? Nou pe koz, annefe, isi lo Mahé tou, akoz lo Mahé osi sitiasyon i en pe pir, i pa zis Praslin sa, ki responsab pour anmenn lagrikiltir dan sa depi ki ladan? Non, me lagrikiltir i ganny zere par en lazans ozordi. OK. E sa lazans i bezwen vwar, vin lo teren, vwar. Ki lazans nou pe koze la? Lazans SAA, Seychelles Agricultural Agency, zot ki annan sa manda pour promot lagrikiltir dan Sesel. E zot bezwen vin vwar, pas kot sa bann fermye, e gete ki zot problenm. I tre enportan sa. Lagrikiltir i fer lo teren. Ou pe dir SAA pa pe fer ase lo Praslin? SAA pa pe fer ase lo Praslin. Ki zot pe fer an se moman? Donn nou en lide ki zot pe fer. Me keksoz i ankor routin, en pe routin parey avan. Ozordi, si nou pran an term resers, nou pa pe fer gran keksoz an resers. Nou bezwen pe teste bann legren. Ki kantite kilo ou pe gannyen per square meter. Me nou pa pe war sa bann keksoz. Nou bezwen war bann nouvo inovasyon. Zot bezwen anmenn bann inovasyon devan. Kwa ki pli soutenab pour nou kapab fer nou biznes. Akoz ozordi, lagrikiltir i en biznes e i en economic activity. Petet sanmenm sa ki'n sanze. Nou pa pe get lagrikiltir konman en fason pour nou kontinyen aprovizyonn nou pep avek, nou pe koz sekirite alimanter, byensir la. Pour nou aprovizyonn nou pep avek bann manze neseser, nou pe get li konman en biznes, e prezan sanmenm sa keksoz kle ki'n sanze, prezan ki fer keksoz deteryore en pti morso, non? Non, nou pe kontinyen prodwir pour sa pep. E sa pep i bezwen bon nouritir ki tre bon pour zot lasante, e sa i tre enportan. Me lefe ki bann fermye konmela pe mazin biznes avan tou, parski nou bezwen et fran avek nou lekor. Ou'n dir ou menm, ou pou dir zot mazin lagrikiltir konman en biznes. Tandis ki dan lepase, ou ti mazin fer lagrikiltir ti en keksoz ki ou ti fer akoz ou ti kontan. E apre, byensir, nou ti annan en kiltir pour nou prodwir nou prop manze kot nou lakaz la. Me la prezan, keksoz in en pe sanze, nou dir, be non, nou kapab fer biznes avek sa, nou kapab ganny, si nou ti pe ganny en pti larzan pour nou viv lo la, prezan nou dir, be non, nou kapab ganny profi prezan. Petet sa ki'n fer sa sanzman kle, nou bezwen al konmans apros labank, nou bezwen konmans mazin proze kapital, se mari se nou pou pran transpor vin tir nou bann prodwi ki nou'n plante. Letan ou mazin tou sa la, prezan i vin bann lezot kou adisyonnel ki met lagrikiltir dan sa lespes lenpas ki ladan. Parski lagrikiltir, dan plas agrandi, in atresi. Ou pou dakor avek mwan pour dir, lefe ki bokou fermye prezan la pe mazin lagrikiltir konman en biznes, met in inverted commas, byensir, sa osi pe zwe en rol pour met lagrikiltir dan en pe difikilte. Non, mon pa pou totalman dakor ek ou. Me prodiksyon pe ganny fer, e prodiksyon pou toultan ganny fer, e sa ki nou, nou pe fer, nou annan gran lanmour sa ki nou pe fer, e mon krwar nou pe fer li byen. E mwan, mon krwar se sa partenarya. Nou bezwen sa partenarya, nou bezwen travay ansanm, konn the needs ki sa bann dimoun lo teren i bezwen. OK, ou idantifye SCA konman lorganizasyon oubyen lazans ki merit pe fer plis pour amelyor sitiasyon bann fermye, amelyor lagrikiltir en pe an zeneral dan pei. Me ki ou pe sizere SCA i fer an plis? Bon, SCA i bezwen anmenn... Sorry, nou pe dir SCA, SA, en? Seychelles Agricultural Agency. SCA i annan pour fer avek airport laba. OK. Non, i bezwen anmenn bann nouvo teknolozi, organiz byen son sant resers, akoz nou bezwen, nou depan bokou lo resers. Fodre zot pe fer bann bokou eksperimantasyon pour vwar kwa ki adapte byen dan nou lanvironnman e kwa ki pli rantab pour nou plante. Me SCA i fer tou sa la, i annan progranm tou lazournen ki nou vwar dan medya, SCA i fer tou sa la, zot annan zot bann sant resers, Grand Anse, Anse Boileau, tou sa bann landrwa si ou ale ou pou vwar ki kalite louvraz SCA pe fer. I pa vin lo Praslin sa bann keksoz, sa bann lavans ki SCA in fer, pa ankor anmenn lo Praslin? Be i pa lo sa lanpler parey nou ekspekte. Zot osi, zot annan bann krentif. Zot napa resours ase. So, ler ou dir mon pa lo lanpler, se ma ki mon pe esey rode avek ou, ki direksyon nou le lagrikiltir ale. So, konmsi donn nou en lide kote nou ale, ou'n fer en training oubyen en antrennman ki'n donn ledikasyon pour dir nou kapab prodwir plis. Wi, mon'n fer sa training. OK. Mon'n fer sa training dan crop management and irrigation. Ozordi, nou bezwen konnen ki mannyer pour manage sa plan. E i tre enportan. Mon'n ganny exposure avek tou sa bann teknolozi. Enkli bann nouvo greenhouse, enkli bann selective netting. E sa ki pou pous lagrikiltir anler. Ou'n entrodwir en pe bann teknolozi isi? I pa tro ankor ganny entrodwir, me selman nou annan nouvo keksoz nou ankor pe travay lo la. Nou annan ankor bann eksperimantasyon ki pe finalize pour nou met keksoz an mars tre byento. Ou pe dir mwan lo laferm pour ou sa, oubyen? Lo laferm pour mwan, egzakteman, wi. Bann fermye lo Praslin, zot koze ek kanmarad, zot annan en fason ki zot esanz lide pour zot konnen ki pe pase lo zot zil, pour zot konpran kantite zot pe prodwi, pour zot konpran akoz i annan sa, in diminye lakantite zot pe prodwi. Wi, nou dyaloge, nou dyaloge, me selman sakenn pe get keksoz dan en lot fason. Ki mannyer sa, en lot fason? Me lot i pe get son biznes pour li, me selman nou dyaloge an term pour nou fer bann lesanz. Bann lesanz, bann eksperimantasyon ki nou, nou pe fer lo nou laferm. OK. Anfen, mon kestyonn ou lo zafer biznes, mon dir ou, enn bann keksoz kle ki'n sanze, se ki bann fermye i get lagrikiltir konman en biznes konmela. En dimoun i text, i dir nou, be non, i byen, i bon zot mazin li konman en biznes, i fer prodiksyon bokou plis akoz nou bezwen maximum output. Egzakteman. Mon kestyon i reste la dan ler, zisteman, si i en biznes pour donn zot maximum output, akoz i annan sa rediksyon? Ozordi, nou annan en nouvo zenerasyon fermye. Nou bann granparan ki ti pe prodwi dan sa bann lepok, ti pli fasil pour zot. Mwens maladi, keksoz ti pe al an labondans, mon kapab dir. Me ozordi, se en nouvo zenerasyon. Nou pa pe rod leskiz pour dir nou bann granparan keksoz ti an abondans, nou. Non, nou pa pe rod leskiz, nou pa pe rod leskiz. Ozordi, nou annan bokou defi. Me selman nou bezwen sirmont sa defi. Me, anfet, mon pa pou krwar pour dir nou annan plis defi ki nou bann granparan ti annan, parski nou bann granparan ti pli mizer ki nou, nou bann granparan ti dan pli bokou difikilte ki nou, nou ladan. Zot ti napa teknolozi, zot ti servi en piyos. Nou konmela nou annan trakter ki pas lo nou laferm. Dan sa laferm la, mon pas laba tou le bomaten, mon war Anse Poule Bleu. Mon war sa boug i asiz lo en trakter, i kas later. Be lontan, kote ou ganny trakter pour kas later? Nou pe zis, nou pe rod en fason pour nou rod blanm pour met en landrwa, kan blanm i dan lanmen bann fermye, se zot ki pa pe prodwi, annefe. Non, sa ki pe prodwi, pe prodwi. Me selman sa kontinite, akoz ozordi nou pa pou kapab depan lo sezon. Nou bezwen kontinyelman prodwi, weekly basis. Letan ou get sitiasyon en pe an zeneral, apard, pa mazin Praslin la, mazin en pe lo Mahé ou en pe partou, ki mannyer ou war leta lagrikiltir? Bon, i annan bokou keksoz pour aranze, me selman mon annan krwayans ki lagrikiltir bezwen pran son plas, akoz nou bezwen met li en priyorite on the national agenda. I tre enportan. I en priyorite akoz tanzantan nou tann bann diferan minis i koz lagrikiltir, zot fer konpran pour dir, e parey ou dir, i annan diferan proze ki an plas, i annan diferan fason pour fermye ganny funding pour zot bann proze. Lagrikiltir i en keksoz tre enportan pour pei an zeneral, me toudmenm, parey mon dir zot, parey mon pe dir ou, lannen ale, lannen vini, sa sekter i atresi olye agrandi. Ou panse gouvernman pe met ase later a dispozisyon bann fermye pour zot plante? Later i la. I annan ase later pour nou plant lo la. I annan ase later. Ozordi, ek nouvo teknolozi, pour serten crop, nou pa bezwen bann gran, gran later. Tanzantan mon tann bann fermye parey ou menm ki, anfet, ki konplent ek, dan sa laliny, i dir tou le lannen i annan mwens later pour plant lo la. I annan konplent ki tanzantan i monte sa, zot dir ou tou le lannen gouvernman i pran en later ki ti pe plant lo la, i al fer en lot proze. E toultan ou war kantite later ki annan pour plante i atresi. Petet sa osi i en bann fakter ki ede pour annan mwens prodiksyon. Wi, sa i en bann fakter, me sa i polisi gouvernman. Akoz later lagrikiltir, se later lagrikiltir. Ou pa kapab pran pour al fer en lot keksoz avek. Ki mesaz ou pou dir gouvernman, ou bann koleg pe konplent tanzantan, later pe ganny retire konman later lagrikiltir, zisteman, pour al fer lezot keksoz. Ki mesaz ou annan pour dir gouvernman lo sa? Non, me later lagrikiltir, fodre toultan reste later lagrikiltir. E nou bezwen bann dimoun ase serye e tre serye ki pe kontinyelman e gradyelman kiltive lo sa bann later. E parfwa, si ou war zot pa pe kiltive, zot annan en problenm. Nou bezwen vin vwar, diskit ek zot, akoz zot pa pe prodwi. Me largiman gouvernman se ki zot pe prodwi mwens, savedir zot bezwen mwens later. Se pour sa rezon ki i pran sa bann later ki zis la, zot pa pe fer nanryen avek. Me petet i osi. Alor, i la, i mwens, zot pe prodwi mwens. Se keksoz ki la dan rikord, gouvernman i war li, zot pe prodwi mwens. Me i a diskite avek sa dimoun ki son plan, ki i anvi fer. Si sa, petet sa dimoun i santi i le koup son prodiksyon, ou bezwen vwar avek li ki son plan. Mon konpran si annan en polisi, mon pa konnen si i ankor egziste sa polisi, mon pe mazin keksoz ki mon'n tande dan lepase, ki mon'n aprann dan lepase. Ti annan en polisi kot gouvernman i donn en morso later, ou plant lo la, ou kapab reste la, ou fer ou lakaz. E lamazorite dimoun in pran sa konman en palto fann deryer, konmsi zot in pran, zot in abiz sa fasilite, zot in zis pran sa morso later pour fer krwar zot pe plante, pour bati zot lakaz. Apre zot reste lo sa later la, plant de pti zafer akote, fer krwar zot bann fermye. Sa osi pa pe zwe en rol tousala? Sa mon pa pou kapab dir gran keksoz lo la. Petet i annan, petet i napa. Me lo Praslin, ou pa remarke bann sitiasyon parey? Sa mon pa pou... Napa later lagrikiltir lo Praslin ki zis la abandonnen, napa gran, gran prodiksyon? Wi, me letan ou ganny allocate en bout later, ou bezwen reste lo laferm. Lekel pou safeguard ou bann prodiksyon ek sa bann kantite ta vandalism ki annan ozordi, sa fermye i bezwen lakaz lo son laferm. Mon kontan ou mansyonn sa mo vandalism. Enn bann teks in antre i dir, sa size voler lo laferm, pli gran problenm dan nou pei, personn pa pe koz lo la. 50% prodiksyon i perdi koumsa. I vre sa? Sa i vre. E nou pe perdi bokou, nou profi nou pe perdi atraver vandalism. E ozordi, napa sistenm an plas ki fermye i kapab borrow pour fence son laferm. I fer mon retourn lo sa kestyon, zot koz biznes. Biznes, fodre ou pare pour protez ou lenvestisman, ou fodre ou fermye, si ou pe fer biznes. Ou pa kapab le depan lo gouvernman pour vin protez ou biznes, ou bezwen protez ou biznes, ou. Wi, be ozordi en fencing, ek sa bann kantite ektar later ki sa bann fermye pe plant lo la pour fer en fencing, i kout en kantite larzan ozordi. Zot in deza koz ek gouvernman lo sa nivo? Be zot konnen, zot. Zot konnen. Non, me gouvernman pa konnen si ou pa koz ek zot. Konnen. SAA i konnen pour dir nou annan kantite vandalism lo bann laferm ozordi. Nanryen pa ganny fer. Lo Praslin osi, annan bon pe problenm vole, dimoun i vol zot bann crop. Praslin osi. Ki arive ler, ki zot fer normalman ler zot konnen pour dir dimoun pe vol zot bann prodwi? Nou raport ek lapolis, e i annan in ganny kondannen pour sa. OK. Sitiasyon i pli pir lo Praslin oubyen, mon pa konnen si ou konn sitiasyon isi lo Mahé, akoz isi Mahé ti annan en zistwar de trwa semenn pase kot bann fermye ti'n zwenn ek kanmarad pour zot pran keksoz an men zot menm, pour zot deal avek sa sitiasyon. Kot dimoun i zis pase lo zot laferm, i vole, i pare pour zot rekolte, zot napa en rekolt. Ki sitiasyon lo Praslin? Sitiasyon lo Praslin i on and off. Ou konpran? I pa sa lo sa gran lanpler parey isi. I annan, me selman i tre minim. OK. Mon panse mon'n ase koz en pe lo, anfen, ki mon'n sey fer avek ou la, mon'n sey rode akoz bann fermye pa pe travay ase. Annou koz en pe lo lezot keksoz ki annan pour fer avek zot sekter. I annan en lekol lagrikiltir Sesel. Mon pa konnen si ou familye avek sa lekol. Zot pe prodwi ase fermye, ou santi? Me nou pa pe prodwi ase fermye. Nou pa pe prodwi extension officer. Ozordi, dan lekol, napa agricultural science. Se pour sa rezon ou war sa sekter i deklinen. Nou pa pe prodwi agronomist. Nou pa pe prodwi agricultural engineer. Se pour sa rezon. Akoz nou bezwen sa bann personnel pour nou kapab devlop sa sekter. Se pour sa rezon nou vwar en pe bann fermye pe konmans fer vini bann etranze pour travay dan zot laferm. Me non, me sa lekol pa pe prodwir fermye. E fermye, e zot al, letan zot fini, zot al fer en lot keksoz. E nou bezwen konmans ek, pour nou lev sa sekter, nou bezwen konmans ek marmay tre zenn dan lekol, endik zot lenportans sa lendistri. Rikord i montre pour ki sa lekol ki nou pe koz lo la, i prodwir marmay tou le lannen, anefe, tou le lannen i annan en laklas ki graduate dan lekol lagrikiltir. Me rikord osi i montre pour dir bokou sa bann marmay i pa al dan sa sekter la zot fini fer zot letid. En kestyon ki obvious la, se ki zot pe fer, zot pour atrakte sa bann marmay pour reste dan sa sekter, pour vin travay dan sa sekter? Non, be sa bann marmay i bezwen plis exposure. Bann laferm etabli, zot bezwen fer bokou talk ek sa bann marmay. Montre zot valer, e osi pli tar zot a ganny leksperyans e ouver zot prop laferm. Nou pe koz an term ler bann marmay i vin rod louvraz zot laferm, ki zot fer pour fer sir sa marmay in konmans travay la, i reste la, i devlop sa lanmour pour sa profesyon? Me napa bokou, ou pa ganny bokou ki vin rod louvraz lo bann laferm. Ou ganny enn ou de, zot sanze letan zot fini. Zisteman, se sa nou pe esey rode akoz marmay, zot in al lekol pour sa, apre zot pa pou fer sa louvraz. Kwa ki pa atraktif dan sa sekter ki dir zot, be non, nou pa pe kapab kontinyen fer? Mon a demann ou kestyon pli en pe direkteman petet. Ou santi bann marmay ki pe debite i ganny peye ase byen pour zot fer sa louvraz? Oh, be non, en saler, en skim saler ki nou swiv. En skim saler ki zot swiv, baze lo kwa? Baze aktyelman la. Baze lo minimum wage, baze lo... Baze lo, nou konmans lo sa minimum wage, i kapab en pe plis osi. Me petet zot pa oule vin fer sa travay. Me sa bann etranze ki nou vwar pe travay dan sa sekter, zot osi zot ganny menm kalite lapey avek sa bann marmay ki antre, ki vin travay lo laferm? Bann etranze pe ganny zot 6900 an montan, zot annan food allowance, zot annan bann lezot lozistik, akomodasyon, zot donnen rannman. Se pour sa rezon, petet ki bann zenn marmay i neglize pour kontinyen travay dan sa sekter, se ki zot reveni pa balanse avek sa ki bann etranze i gannyen. Me se en mindset sa. Nou bezwen sanz sa mindset e nou bezwen sanz keksoz, se par ledikasyon. I pou konmans avek zot bann fermye menm, se zot ki merit fer en pli bon package pour enteres marmay pour reste dan sa sekter, se zot ki merit fer premye pa. Wi, nou bezwen fer sa pa. Nou bezwen met keksoz byen an ord ki pour zot kapab plis enterese e zenn fodre zot vini dan lagrikiltir. Ki diferans i annan ant sa bann etranze ki zot anploye avek en marmay ki sorti dan lekol agrikiltir Sesel? Ki diferans i annan? Ki, parey mon dir, nou le ki sa zenn i konmans konpran pour dir, me i bezwen reste dan sa sekter ki Leta in depans larzan, in train li pour li zisteman aprann en metye. Apre i pa fer sa metye akoz zisteman nou pe koz an term son reveni ki pou tire avek sa metye ki la i pou al fer. I pou vin kot en laferm, en laferm pou propoz li 5050 roupi, ki mazinen i pa kapab viv lo la li. So nou pe demande ki diferans i annan ant en etranze avek en marmay ki sorti dan lekol lagrikiltir. Eski lekol lagrikiltir pa pe prodwi marmay avek sa kalite nivo ki i zwenn sa nivo ki sa etranze i propoz zot laferm la, i travay kot zot? Petet, petet. E osi bann etranze, zot pli reliable, zot la toulezour. Annou koz an term nivo. Eski lekol lagrikiltir pe prodwi marmay ki annan nivo pour fer lagrikiltir Sesel? Wi, zot bezwen, zot annan nivo. Me selman zot pa oule vini. Nou konnen akoz ou pa oule vini, akoz ou prefere pey en etranze bokou plis, konpare avek en Seselwa ki ou pey bokou mwens. Pourtan nou pe dir, be premye pa, fodre bann fermye zot menm zot pran, pour zot fer zot sekter atraktif a bann zenn ki sorti dan lekol lagrikiltir, oubyen a nenport ki zenn ki anvi pran lagrikiltir konman en profesyon. Fodre zot, zot fer sa sekter atraktif, eski zot pe fer sa pa zot pour fer sa sekter atraktif pour en zenn ki anvi en karyer dan lagrikiltir? Wi, nou pe fer li atraktif, me selman saler osi i en pti pe balanse avek sa bann expat. So, finalman, i pa en problenm lekol, i pa en problenm gouvernman pe met ase resours pour li prodwi fermye. Gouvernman pe fer son bout. Prezan sekter prive, ki lamazorite laferm i prive, sekter prive prezan li ki pa pe fer son bout pour li fer sa de zwenn marye konmsi. Nou bezwen fer li zwenn ansanm, me atraver dyalog, e nou bezwen travay ansanm. E sa i tre enportan. Akoz ki mon realize ler mon koze avek bokou bann fermye, bokou dimoun ki annan pour fer dan sekter, zot tant pour blanm en pe gouvernman, i pa donn zot latansyon, i pa met resours a zot dispozisyon. Kan zot lot kote, zot annan en ta keksoz zot kapab fer pour fer sa sekter vin pli performan. Me pour fer lagrikiltir osi, ou bezwen annan bokou sipor gouvernman. Sipor gouvernman dan ki sans? Me an term incentive, bann konsesyon. Annefe, partou dan lemonn, konsesyon i en keksoz ki bann gouvernman pe aret koze avek zot bann fermye. Partou dan lemonn in sanz sa sistenm konsesyon, kot gouvernman i donn konsesyon fermye pour zot prodwi. Partou dan lemonn, i pe arete sa. Ou'n koz nivo biznes, en dimoun osi in text nou la, in dir nou biznes. Si nou pe fer biznes, nou pa kapab le konsesyon. Biznes se en fason fer larzan. Ou le gouvernman donn ou konsesyon pour fer larzan. Non, sa i pour sekter agrikol, ou bezwen konsesyon. E nou, an term, nou bezwen pas sa avek konsomater. Konsomater pour benefisye. Annan dimoun in text nou la, in dir nou, en kestyon ki mon'n leve taler, konsernan bann fermye ki pran later pour plante, apre zot mont zot lakaz lo la, zot fer lezot keksoz, zot met de pti plant akote. Dimoun osi konsernen avek sa, zot dir bokou fermye pe fer sa an se moman. Wi, nou annan sa problenm. Me sa SCAA ki bezwen deal avek sa sitiasyon. War progranm sa dimoun, son plan, ki son bann plan prodiksyon ki anvi fer. Annou koz lo en lot problenm ki nou konnen i annan vizavi bann fermye, sa sekter ki dan zot difikilte. Annou koz an term zot prodwi, e ki zot vann, e ki sa osi. Konmela, mon konnen bann fermye lontan ti vann bokou avek bann lotel. E konmela, mon konpran bokou bann lotel i pe fer vini zot bann prodwi zot direkteman aletranze. Sa osi afekte zot en pe, a? Wi, sa i afekte nou en kantite, akoz i pli fasil ozordi pour zot enport keksoz. E le problenm isi, se nou kou prodiksyon ki bokou. E se pour sa rezon ki nou pri i en pti pe eleve. Annou koz en pti morso lo sa, kou prodiksyon la. Kwa ki ou bezwen depanse pour prodwi? Normalman, ou bezwen aste lagrenn, ou kwa ki ou bezwen depanse ki fer ou kou ase eleve? Be, nou, si nou servi fuel lo laferm, nou servi bokou fuel. A, nou pe koz zafer trakter ki mon'n mansyonnen taler la. Wi, nou annan rotavator, sa ki annan trakter, i annan trakter. Nou annan fertilizer, nou annan bann lezot biopestisid, nou annan legren menm, nou annan bann lezot input ki nou bezwen pour prodwi sa legim. Prezan, letan nou fer tousala ansanm, i fer zot vann zot legim en pe ser, ou pe dir mwan, prezan, bann dimoun normalman ki tradisyonnelman vann avek, i nepli enterese, ou pe dir mwan. Wi, me parfwa, avek lezot konstrent, se klima. nou pa pe ase konsistan avek sa supply, akoz letan ou al ek en lotel, ou bezwen konsistan all through the year. Me parfwa, nou, e letan nou annan sa pti gap in between. E osi, aletranze, i en pe pli meyer marse, akoz zot pe prodwi an gran kantite. Ki ou bezwen pour nou prodwi lo en pli gran scale nou osi? Ki nou bezwen isi Sesel pour nou kapab fer sa? Me nou bezwen al dan bann nouvo inovasyon. Nou bezwen al dan bann nouvo greenhouse ek bann sistenm netting. Taler mon'n koz lo en sitiasyon kot mon dir ou en fermye i konsantre lo en sel crop ki i konnen i kapab prodwi, lo later i bon pour sa crop. Sa pa pou ede pour fer desann ou depans prodwi, prodiksyon? Non, ou pa kapab fer en sistenm monocropping isi. Non, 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 ou kapab fer, i annan son lavantaz, i annan son dezavantaz. Nou annan osi ki nou market en pe pti. Par egzanp, lo Praslin, i annan, fer krwar i annan 20 fermye. E tou, zot asiz ansanm antre zot dan en group, zot dir, bon, OK, 20 nou, sakenn i swazir en keksoz pour nou plante. I pa pou fer plis sans sa ekonomikman? Alafen, en rekolt, nou annan 20 diferan prodwi, e 20 diferan fermye ki'n prodwi sakenn son enn. I pou fer plis sans, me selman fodre nou dyaloge. Zisteman, mon pe demande akoz nou pa pe dyalog lo sa nivo, bann fermye. Be, sakenn i swazir pour li prodwi en serten kalite crop, akoz pour prodwi ozordi, ou bezwen gete osi ki market pe demande. OK. So, i annan sa nosyon ki bann fermye pa pe tro koz ek kanmarad. Zot pe vwar kanmarad konman rival, prezan, sa osi kree en lot sitiasyon. Non, i pa rival. I enportan pour nou travay ansanm, pour nou dyaloge ansanm e fer sa bon linite. OK. Nou ti pe koz lo sa size bann prodwi sorti aletranze i pli meyer marse. Mon pa pou donn en lotel tor, oubyen menm manm piblik pour al aste en kilo tomat 80 roupi. I en pti pe dir pour en boug ti 80 roupi pour aste en kilo tomat. Mon prefere pa manz tomat, mon, ki aste en kilo tomat 80 roupi. So, i eksplikab akoz sa lotel pou pran son prodwi aletranze ki bokou meyer marse. Mon asire pou ganny en kilo tomat pour 25 roupi aletranze, konpare avek 80 roupi ki zot enn ler, zot, mwan, bann tomat lokal enn ler i ganny vann. En komanter lo sa nivo? Non, ozordi nou bezwen konnen konbyen ou pe depanse pour prodwi en kilo tomat. Ou pa kapab zis vini met en pri ki ou anvi. Ou bezwen konn ou bann costing. Be ler zot vann en kilo tomat 80 roupi, ki'n arive egzakteman la? Be ou pa pou vann sa kantite. I deza ser. E si sa fermye osi pe vann ek en middleman, legim kot lo laferm i pa ser. Sa dimoun ki pe aste sa legim pe al revann ki fer sa legim ser. OK. Nou pa pou blanm bann lotel alor si zot nepli pran prodwi avek bann fermye lokal. Nou pa kapab blanm zot. Non. Parey mon dir ou, sa consistency ki enportan. Ou bezwen kapab supply zot on a weekly basis. Parey mon'n deza fer resorti ek ou. OK. En lot teks antre la, i dir, later lagrikiltir i annan tro bokou kemikal ladan. Petet sa osi pe zwe en rol pour abes prodiksyon. Non. Ozordi nou bezwen servi Integrated Pest Management, IPM. Nou bezwen servi bann keksoz ki pli friendly. Akoz nou ki pou al konsonm sa keksoz. Mon pa tro krwar si i annan bokou kemikal lo sa bann laferm. En lot teks, bann dimoun Praslin pe get nou byen bomaten la, zot pe enterese parski en dimoun Praslin ki lo nou plato, i dir lo Praslin i annan fermye ki annan lotel lo laferm. Konpran, nou'n koz lo sitiasyon taler kot nou dir, be, dimoun i ganny later pour zot fer lagrikiltir, apre zot fer lezot proze, zot met de pti zafer akote. Ou okouran sa sitiasyon la ki nou pe koz lo la? Sa mon pa pou kapab fer tro gran komanter lo la sa. OK. Nou'n koz lo vann zot prodwi avek lotel ki nepli leka konmela. Nou'n koz lo bann fermye zwenn ansanm pour zot koz ek kanmarad, pour zot konpran, pour zot konnen ki nou pe prodwi, ki nou pa pe prodwi, pour ogmant. Letan nou asize, nou get, nou met tou sa la ansanm, ou a krwar bann fermye zot menm ki pe fouy en trou, met zot lekor ladan. Konmsi nou pe dir, be, malgre nou asize, nou blanm gouvernman, malgre nou dir gouvernman pe pran later lagrikiltir, nou dir, konmsi, tou sort kalite leskiz, napa kapital investment, bann labank dan zot difikilte pour ganny loan, zot pa kapab secure zot propriyete. Finalman, ou a krwar sa blanm, letan mon'n koz ek ou, mon napa en lot landrwa pour apropriye apard ki bann fermye zot menm. Mwan osi mon santi pour dir fermye ki pe let nou down dan sa sitiasyon. Ou pou siport sa largiman? Non, mon pa pou siport sa largiman. Nou annan bokou fermye ki tre determinen e ki pe fer en bon louvraz. Nou bezwen kategorize. E mwan mon krwar nou annan bokou fermye ki anvi fer keksoz. E mwan mon konnen i annan bann bon, tre bon proze ki dan pipeline. E petet pli tar ki nou a war sa bann keksoz pe pous devan. E ou pe dir mwan nou kapab antisipe en zour pour sitiasyon retourn en pe parey ti ete dan lepase, ki nou vwar prodiksyon sorti dan bann laferm ogmante. Mon ti a kontan, mon dimoun ki frekant Praslin kantite mwan. Mon monte desann Praslin preske toule de wikenn, toule trwa wikenn. Mon ti a kontan en zour mon desann avek mon lanmen plen, mon sorti Praslin, mon ganny legim avek fri. Ou pe dir mwan byento, petet nou kapab sitiasyon amelyore? Wi, mon garanti, sitiasyon pou amelyore. E lagrikiltir i bezwen pran son plas. OK, nou pou termin la pour bomaten. Nou swete zot in apresye omwen enn de larepons ki Msye Nibourette in donn nou bomaten. La nou ti pe koz lo size lagrikiltir, nou ti pe koz lo sekirite alimanter, nou pe rode ki mannyer nou bann fermye i kapab aprovizyonn sa pep avek otan pour nou manze. Pli enportan, otan pour nou pa depans sa kantite larzan ki nou depanse pour nou fer vini fri avek legim dan pei. Sa larzan nou ti kapab fer lezot lenvestisman, lezot sekter, par egzanp ledikasyon, ki byen bezwen sa larzan pour fer lezot keksoz pour zisteman amelyor sitiasyon en pe dan nou pei. Si ou annan en size lagrikiltir, oubyen si ou en expert en pe dan lagrikiltir, ou ti a kontan vin lo plato Bonzour Sesel pour koz ek nou lo sa size, nou tre enterese parski nou pa'n ganny ase larepons ki nou ti a kontan gannyen la bomaten la, nou le konnen akoz bann fermye, nou war zot dan sitiasyon kot sa sekter pli ale pli atresi, prodiksyon pli a bese, nou le larepons sa kestyon ki nou fek demande la.